Октябрӗн 21-мӗшӗччен республикӑн тӗп хулинче 14 пине яхӑн йывӑҫ-тӗм лартма палӑртнӑ. Иван Яковлевпа Мир проспекчӗсем хӗресленнӗ тӗлте вырнаҫнӑ журналистсен скверӗнче тинтерех 200 тӗм лартса хӑварчӗҫ. Скверӑн ешӗл лаптӑкне татах та ытларах ӳстерес тесе Пичет ҫуртӗнче вырнаҫнӑ хаҫат-журналта тӑрӑшакансем пысӑк кӑмӑлпах алла кӗреҫе тытса йывӑҫ лартма тухрӗҫ. Аслӑ шкулсенче вӗсене урӑх професси вӗрентнӗ пулсан та йывӑҫ лартма пӗлеҫҫех хайхискерсем. Кунта нумай пӗлме кирлӗ мар, аллисемпе урисем хӑйсемех тӑваҫҫӗ, куҫӗсем савӑнаҫҫӗ, теҫҫӗ пичетпе калем ӑстисем. Тем самантран хайхискерсем спирейӑпа хӗрлӗ паланӑн икҫӗр тӗмне ҫӗре чава-чава лартрӗҫ. Журналистсен скверне 2008-мӗш ҫулта кӑна никӗсленӗ-ха. Анчах кашни ҫул иртмессерен унӑн сӑн-сӑпачӗ илемленсех пырать. Пилӗк ҫул хушшинче кунта тӗрлӗ тӗслӗ ӳсен-тӑран лартнӑсӑр пуҫне ятарлӑ канмалли вырӑнсем те тунӑ. Паллах, ку хула администрацийӗпе журналистсем тӑрӑшнипе пулнӑ пӗтӗмпех. Калӑпӑр, Наталья Николаева журналист пулмасан та вӑл Чӑваш Республикин журналистсен пӗрлешӗвӗн бухгалтерӗ ырӑ ӗҫрен аякра тӑрса юлмасӑр кашни ҫул ҫак скверта пӗрер йывӑҫ лартать. Анчах ҫут ҫанталӑка сума сӑвакансем ҫак тӗмсемпе кӑна ҫырлахасшӑн мар. Малашне журналистсем хӑйсен скверӗнче чечек лартса клумбӑсем тӑвасшӑн тата илемлӗ ҫутӑ юписем лартса ҫӳп-ҫап пуҫтармӑшсем вырнаҫтарса лартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Ольга Алексеева, Александр Петров.